Hola, amigos y amigas. Direz: "Y por qué viene Olinda huei vestida de vampiro?". Pues viengo vestida de vampiro porque huei os bolechas van a pasar una nueit de miedo. Sí, d'ixas nueits tremoladeras en que no s'aduerme. Que por qué no s'aduerme? Pues porque uno sueña con lobos furos, con monstruos u con vampiros como yo. Hola, Sonia. Hola. Qué trayes en a man? Un espiello. Quiers vier-te en o espiello? Sí, dixa-me-lo, fes favor. M'he vestiu de vampiro y encara no sé qué farcha tiengo. Ai, yes muito polida. Gracias, Sonia. A vier. Ah! Un vampiro! Os Bolechas. Una nueit de vampiros. Tiengo miedo. Ai, ai. Tiengo miedo. Ai. Tiengo miedo. Calla, Sonia, duerme. Tiengo miedo. Ai, Sonia, por qué tiens miedo? Aquí no bi ha dinosaurios ni monstruos. Ai, yes una cansa. Ai, tiengo miedo. Qué te pasa, Sonia? Por qué no duermes? Porque tiengo miedo. He soniau con un lobo y agora tiengo miedo. Pues sueña con una mona. As monas son muito divertidas. Tiengo miedo! Ai, Sonia, ves-te-ne a buscar a Monya que charra. La metes a charrar toda la nueit y ya no en tiens de miedo. A Monya que charra? Au, au! Ai, sí, la voi a buscar. Has teniu una ideya chenial, Paulo. Con a Monya que charra, Sonia ya no en tendrá de miedo y nos dixará dormir toda la nueit. A Monya que charra me va a charrar toda la nueit. Asina ya no en tiengo de miedo. Te quiero muito. Tamién quiero a mama y a papa. Quiero fer pix. Da-me un mueso. Me clamo Paula Capazo. Te quiero muito. Tamién quiero a mama y a papa. Quiero fer pix. Da-me un mueso. Te quiero muito. Tamién quiero a mama y a papa. Quiero fer pix. Da-me un mueso. Me clamo Paula Capazo. Te quiero muito. Tamién quiero a mama y a papa. Quiero fer pix. Da-me un mueso. Me clamo Paula Capazo. Ui, qué cansa! A Monya que charra no atura de charrar. Ah, yo tampoco no me dixa dormir. Está toda la nueit: te quiero muito, tamién quiero a mama y a papa, quiero fer pix, da-me un beso, me clamo Paula Capazo. La voi a amortar. Sonia duerme y no va a parar cuenta. Quiero fer pix. Tira. A la fin. Tiengo miedo! Ai, qué cansa! Voi a buscar a Pepito Lenguaz, que a lo menos charra mas baixo que Paula Capazo. Quí ye Pepito Lenguaz? Ye una monya que charra que fació Paulo. Sí, en fació muitas monyas que charran. Tamién fació a Chuan Charraire. Y a Lola Chilosa. Pepito Lenguaz charra muito, pero a lo menos no chila tanto que Paula Capazo. Oh, y Pepito Lenguaz charra toda la nueit, Paulo? Sí, a este le metiu cinco pilas. Oh. Tiengo sete. Quiero beber. Pero yo soi un vampiro. Y os vampiros bebemos sangre. Me clamo Vampiro Charrín. Soi o vampiro mas tremolador de toz os vampiros. Qui mas sangre suca. Has sentiu a la Monya que charra? Quiero beber. Ana! Yo soy un vampiro. Despierta! Qué te pasa, Filipa? Por qué no t'aduermes? Tu tamién tiens miedo? Has sentiu a la monya que charra? A Pepito Lenguaz? Sí, a Pepito. Qué ha dito? Escuita-lo. Tiengo sete. Quiero beber. Pero yo soy un vampiro. Y os vampiros bebemos sangre. Me clamo Vampiro Charrín. Soy o vampiro más tremolador de toz os vampiros. Y más sangre... Escuita lo que dice Pepito, Carlos. Tiengo sete. Quiero beber, pero yo soy un vampiro. Y os vampiros bebemos sangre. Me clamo Vampiro Charrín. Hola! Ah! Qué pasa? Por qué chilaz tanto? Dixaz-me dormir! Paulo, has escuitau lo que dice Pepito Lenguaz? No, pero ya sé qué dice. Dice: "Quiero fer pis, quiero fer caca, tiengo mocos". No, no dice ixo, escuita-lo, s'ha tornau en vampiro. Sangre suca. Tiengo sete. Quiero beber, pero yo soy un vampiro. Y os vampiros... M'he trafucau. Este no ye Pepito Lenguaz, este ye o Vampiro Charrín. O Vampiro Charrín? Somos os Bolechas, con tu queremos chugar. Escuita-me, nos imos a presentar. Yo soi Loli. Yo soi Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y tamién Tata. Falta Purna. Falta